Ydych chi'n riant neu'n gofalu am blentyn gydag anabledd dysgu? Mae Proffil Iechyd yn ddogfen bersonol i gefnogi plant a phobl ifanc, wrth iddynt fynd i apwyntiadau yn yr ysbyty neu yn y gymuned, wrth gael ei derbyn i'r ysbyty neu wrth iddynt gael gofal seibiant. Mae ganddo wybodaeth bwysig amdanynt y gallai fod angen i weithwyr iechyd fod yn ymwybodol ohoni. Megis sut i gyfathrebu a pha help y gallai fod ei angen arnynt i wneud penderfyniadau am ei iechyd. Gallwch ei helpu i'w lenwi, ei gadw ei hunain a gallwch ei ddiweddaru ar unrhyw adeg. Dangoswch y proffil y rai sy'n gofalu amdanynt pryd bynnag y byddwch chi'n mynd i unrhyw apwyntiadau iechyd, gan gynnwys mynd i'r ysbyty, y practis meddyg teulu, y deintydd neu'r optegydd. A sicrhewch y byddant yn ei ddychwelyd i chi cyn i chi adael. Trwy ddarllen ei proffil iechyd, bydd staff yn gwybod sut y gallant ei cefnogi orau. Enghraifft, os ydyn nhw angen i bobl dreulio amser i egluro pethau iddyn nhw, gall helpu i wneud eu hapwyntiadau yn fwy hwylus ac yn brofiad mwy cadarnhaol i bawb. Gall plant ei llenwi ei hunain, neu gallant gael ei llenwi gan rhywun sy'n ei hadnabod yn dda, fel teulu, ffrind, staff cymorth neu nyrs gymunedol. Mae'n bwysig ei ddiweddaru'n reolaidd. Cofiwch fynd ar Proffil Iechyd i'w holl apwyntiadau iechyd.